Mom, kao un usa este mask? Buenas. Gaige yu' sobre mangilo på'go para bai hu fanmaohan na'måmi para i gima'. Atan ha', hu tatampe i pacho'cho' yan i gui'eng-hu ni mask. Ai adai. Buenas yan saludu para todus hamyo. Guåhu i amigon-miyu, i che'lon-miyu, yan i besinon-miyu, as Cody San Nicolas Lizama. Malago' yu' na hu agradesi hamyo ni sumupopotta este na channel. Meggai giya hamyo umålok na gof maolek este na cho'cho' put para u ma hungok mås i lengguahi-ta gi entre i linahyan taotao. Espesiatmente entre ayu siha ni manmalago' umeyak. Para este na vlog, malago' para bai kuentos gi sinseru na manera put håfa ta lili'e'. Afañelos, esta hagas ta eksperiensia este na peste ni humatme i tano'-ta guini giya Guam yan giya Lotte Marianas. Hu gof hasso anai på'go humuyong i gobietnon Guam para u huchom i gobietnamento, i eskuela, i tienda, yan i gima' Yu'os siha. Hunggan magåhet, guihi na tiempo, yan kontodu på'go, manma'å'ñao hit na para ta faninayi ni COVID-19. Piot i manåmko'-ta ni mås peligro para siha. Mampos makkat, na'mañao, yan na'mahålang na tiempo este på'go para todus hit. Tåya' siña mu li'e' håyi kumåkatga i COVID. Put lo menos gi tiempon gera, siña manmali'e' todu i manenemigu-ta ni gumogo'te paki pat se'se' para u fanmapuno' i mañaina-ta. Lao mappot-ña på'go, sa' siña gaige i COVID gi aire, gi kanai-ta, pat gi halom i tataotao-ta. Na'mahålang, sa' ti siña hit manasodda' yan i familiå-ta, i mañaina-ta, i manåmko'-ta, piot yan ayu siha ni manmalångu. I hagas kostumbre-ta ni Manchamoru, para ta fanmanbisita, ya ta fanmanayuda, komu guaha malångu. Lao debi di u ta kontra i hagas ta cho'gue, put para ta protehi siha ni ta guaiya. Guaha na biåhi, anai humånao yu' para i tienda pat maseha månu, manasodda' ham yan un bihu pat biha. Ya-hu para bai hu fa'nu'i respetu ni maningi'. Lao hu hasso na siña hu respeta siha sin mapacha para på'go ha' na tiempo. Makkat yan mappot para ta suhåyi siha para guåhu lokkue'. Lao ennao ha' håfa siña ta cho'gue asta ki mansåfu hit på'go. Para ta sungon este, taiguihi anai i mañaina-ta sumungon todu i masusedi. Gera, påkyo, linao, yan cha' ta maleleffa na ginen guaha otro siha na chetnot ni tumatme i tano'-ta. Chetnot lasarino yan sågu. Debi di u ta sungon taiguihi siningon-ñiha i manåmko' åntes na tiempo, kon pasensia yan tinayuyot. Meggai na kosas manparehu på'go yan gi tiempon-ñiha. Lao hasso, manmås atdet para siha guihi na tiempo kini hita på'go. Ti siña siha mangupot, o sino siempre u fansinedda' ni manHapones. Ti siña siha manhuyong, o sino siempre siña manmabomba. Ti siña mañocho, sa' i Hapones ma chule' todu. Ya ti mansensiguru siha ngai'an para u fakpo' i gera, yan håfa para uttimon-ñiha. Gråsias a Dios na ti sen parehu på'go yan åntes. Kada biåhi anai manhuyong hit, debi di u ta fanminagågon mask. Debi di u ta fa'gåsi i kanai-ta ni habon yan hånom. Yanggen manginen i tienda pat manginen i che'cho', debi lokkue' di u ta fa'gåsen maisa hit. Yan para ta suhåyi taotao pat dinanña' taotao. Ti mampos makkat este. Hasso i mañaina-ta yan i siningon-ñiha. Hu gof hongge na gaige i minesngon-ñiha giya hita. Manmetgot hit yan manmesngon hit na klåsen taotao. Sa' taiguenao i manmafa'nå'gue-ta. Pues ta'lo, put fabot, fañåga gi halom guma'-miyu. Suhåyi linahyan taotao. Fa'gåsi kannai-miyu. Yan kololo'ña, fanmanå'yi yu'. Si Yu'os ma'åse'. Yu'os ma'åse', Cody. You have a wonderful thing going on. Maolek, maolek todu. Fa'nu'i guinaiya, sa' på'go manhihita.